Rechivas los dientes por la noche, aprietas la mandíbula durante el día. Esto se llama bruxismo. Pero importante, no es solo un problema de dientes, ni solo de la mandíbula, es una señal del sistema. El bruxismo es una contracción o rechinamiento involuntario de los dientes. Suele ocurrir por la noche, pero también durante el día como tensión. No es un hábito, es una respuesta automática del sistema nervioso. Para entender el bruxismo hay que ver qué estructuras participan. No son solo los dientes, funciona todo un sistema. Articulación temporomandibular, músculos masticatorios, músculos del cuello, sistema nervioso. Los principales músculos: macetero, temporal, pterigoides. En condiciones normales, los músculos se contraen y luego se relajan, pero en el bruxismo se quedan en tensión. No reciben señal de relajación. Esto es un problema de control. ¿Quién controla los músculos? El sistema nervioso. Si está sobrecargado, mantiene tensión muscular. Es una reacción defensiva. El cuerpo parece tener el control. Ahora bien, un punto importante. La causa de esta tensión puede ser diversa, porque el cuerpo es un sistema multinivel. Existen diferentes niveles: estructural, corporal, nervioso, autónomo, psicoemocional, y un trastorno en cualquiera de estos niveles puede causar bruxismo. La causa más común: estrés. Sobrecarga del sistema nervioso aumenta el tono, el cuerpo no se relaja y la mandíbula prolifera. ¿Cómo lo encontramos? Y aquí está lo importante. No adivinamos la causa. En corrección biométrica analizamos los músculos como indicador y vemos dónde falla el sistema. Esta podría deberse a estrés, el cuerpo, una lección antigua, procesos internos. El trabajo se realiza por etapas: diagnóstico, pruebas, corrección suave. Ayudamos al sistema nervioso a recuperar su funcionamiento normal y el cuerpo comienza a relajarse. El bruxismo no tiene que ver con los dientes, es una señal de que el sistema está sobrecargado. Y el reto es averiguar dónde está la disfunción exactamente y hacer corrección.